Kän cop. Ciaŋä nɛn cɛ bä raar kä cɛ la̱r ni di̱t kuën cuarɛ bi ga̱a̱c kɔn te kɔn kɛ kuën te kɔn kɛ announcement mi gɔaa mi bi bä raar ɛ täämɛ. Tɛkɛ nyadan mi ci kɔn ciɛ nyadan kɔn ji̱ media nyadan kɔn män tin kɔn in ci dap ala män tin thuɔɔk. So te kɔn kɛ nyadan mi cɔal kɛ Nyajueny. So Nyajueny Gatwec Thuat kɛnɛ gua̱n dhɔaarɛ tekɛ kɛ kuën mi bä näŋ raar kɛ jɛ kɛ ba bɛ na announce. So jɛn ni yɛn di̱t kuën kɛ jɛ yɛn i̱ diaal kɔn ci ben luaŋä kɛ bia cia. Kä Nyajueny puɔ̱nydɛ ɛ nyadan kɔn män i̱ diaal ɛ ti̱i̱. Ɛ nyadan ɛ nyi ciek mi bum mi gɔaa mi ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱r nuääri. Nyi ciek mi thuɔ̱k pa̱ny mi ci wur mi cɔal kɛ Tɛth Luaay. Tɛth Luaay kɛnɛ Nyajueny ca rɔ̱diɛn mɛk ɛn ɣöö kɛn bikɛ kuɛɛn kä Tɛth Luaay cɛ pɛn cäŋ mi gɔaa la ɣöö jɛn cɛ kuɛɛn kɛ nyi ciek mi thuɔ̱k. Nya mama mual diaal ala man nya bo̱r jiö. Yɛn ŋuɛ̈ni diaal tin kɔn ti la muɔɔrun ca nyaadɛ ca kuɛn tɛkɛ kuɛn mi bi ben mi ba lat. Ala ɣöö kualɛ bä la̱r kɔn lär kä ca kɔn waŋ ɛ kɛn. A jɛn nɛn yɛn ɛn tämɛ la ɣöö cä bä raar kä bä la̱r ni di̱t kuën wanɛ rɛy diɛɛt ɛmɛ kä liɛŋ ni jɛ. Kɛ ɣöö bi Nyajueny ɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ci mani wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci lɔcdiɛn tɛɛth kä la̱r mama mual diaal la̱r jɛ Tɛth Luaay. Kɛ cɛ kɔn dam nyam mi gɔaa luɔ̱cnɛ rɛy diɛɛtdan. Yaa, ɛ la ɣöö ce̱tkɛ min cia liŋ ni tin kɔn ci ben jɔw gua̱a̱th ɛmɛ te kɔn ka announcement mi nööŋä ni jɛ kä kɔn ca kɔn ŋuaŋ kɔn manɛ dapä diaal cäŋ ɛ walɛ mɛ cäŋ mi gɔaa kä manɛ dapä. Ɛ cäŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ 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 kä manɛ dapä. Ca kɔn ŋuaŋ ɛ nyadan kä mandan ni mama mual diaal kɛ ɣöö jɛn ci kuën nyaadɛ ala kɛɛdɛ. Kɛɛdan kɔn man diaal ɛ ti̱i̱ tin kɔn ɛ te kä social media ciɛ manɛ diaal tin kɔn ɛ la nuääri. Ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱ kuëndɛ. Nyaadɛ cɔal ɛ Nyajueny Gatwec Thuat. Nyajueny Gatwec ca rɔ̱diɛn mɛ kɛnɛ däman mi cɔal kɛ Tɛth Luay, Tɛth Luay Kɔaŋ Rɛ̈t. Tɛth Luay Kɔaŋ Rɛ̈t jɛn puɔ̱nydɛ kɛnɛ Nyajueny Gatwec Thuat ca rɔ̱ nhɔl rɛy dhɔaaran kä Europe ala ɣöö ba kuëndiɛn ba lat kɛ day 20 kä pay ɛn bɛ däk päthni mɛ bëë. Ci man kulɛ wee nɛ cɛ wee ŋän puɔ̱nydä ɛ ŋän ciek kɛl mi ci lät kɛl kɛ nuääri kä ci lɔcdä cɛ tɛth bä kɛ ɣöö ci nɛmɛ cɛ ben rɛy duëëlɛ. Ɛ jɛn ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ ɣöö ci nɛmɛ cɛ ben rɛy duëëlɛ. Ɛ jɛn lär ɛ kɔn diaal lär kɔn nɛy tin diaal ɛ kɔn lät kä social media kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär kä lär ɛ mani diaal tin kɔn kuacä support ɛ kɛn. Lär ɛ kɛ Tɛth Luay bä kä jiök kɛ ɣöö ci kuën nyadan cɛ cop go̱o̱rɛ blessing dun. Gua̱thni diaal ɛ kɔn ti yɛn thi̱n bia jɛ liŋ ɛn ɣöö ci nyadan ni Nyajueny. Nyajueny Gatwec Thuat ala nya mama mual diaal. Jɛn cɛ cop kɛ thok luaak kɛ cäŋ däär ɛn walɛ kä ci mani diaal ci lo̱ckiɛn cikɛ tɛth kä ca kɔn jiɔ mandiɛn ɛ ɣöö banɛ dɔw ko̱. So ɛn raan gua̱a̱r dämi tɛth thi̱n bi Yecu biɛ ka̱n kä bi blessing biɛ lar kɛ kui̱ gatdä nɔmɔ. Ci la di̱n i̱ ɣöö jɛn ba na nööŋ ɣɔ̱k. Mi la di̱n i̱ jɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy tɛk kɛ kɛɛliw kä tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ in nyandɛ wä pal i̱ ɣöö ji̱ raan mi ci dap kɛ gat. Kä cɛ ji̱ thiɛɛk ɛ ciɛ thöp kɛ cäŋ däär thilɛ mi päär kɛ gɔɔydɛ. Ɛ cäŋ cieŋ wur nan ci ben kä jɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ mi ca ka̱m ji̱. Kä cikɛ ben ala ɣöö cikɛ nyuur nhiamdun ɛ ca rɔ thiec a tɛth lɔaac kä kɔn ɛlɔ̱ŋ kɔn in diaal kɔn cɔal kɛ manɛ dapä kɛnɛ gua̱n dapä. So jɛn ba nyam mɛ ɛ nyi ciek mi gɔaa mi ca rɔ mi gɔaa man. Mi luni ɣöö wur mi cɔal kɛ tɛth lɔaac Gatwec Rɛ̈t jɛn cɛ kuɛn cäŋ mi gɔaa la larkɛ. Nyajueny, I think jɛn ɛ nyi cieŋ waŋ. Nyajueny wee jɛ nyi cieŋ waŋ. Kɛ ɣöö mama mual diaal tɛkɛ cäŋ mi cɛ kɔn ruac känɛ lat ɛ gɔaa ɛn ɣöö jɛn ɛ nyi cieŋ a Nyajueny, but Nyajueny diɛw ɛ jɛ nyi cieŋ waŋ. Kä Nyajueny ca dap ɛ cieŋ mi thuɔ̱ɔ̱m mi gɔaa ni rɛy rieenikɛ. Mun ni ɣöö kɛl mi gɔaa kä kɔn i̱ kɔn i̱ cal kɛ man i̱ gan. Kä bɛ cu nyuɔ̱th kɔn bɛ ɣöö lät kɔn kɛ. Jakɛ kɔn kɛ jɛn banɛ gɔw. Lät kɔn kɛ jakä kɔn kɛ kɔn banɛ gɔw. Nya jueny kä raan jiɛn ro̱l mi dɔ̱diɛn. Ɛ bɛ kuɛn nya jueny ca kuɛn kä kɛ kal man. Kɛ gɔɔy man kɛ wä jɛn ci man rɔm kä jɛn cɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱th naath. Ɛ kɛl bä mi bi kɔn moc bä kɔn i̱ kɔn i̱ cal kɛ ruɔm gan ci ci dap kɛ gaat kɛ wä jɛn banɛ rɔɔdan jak kɛ banɛ rɔ guir. Mi wi̱i̱ wa̱r ram mi wä gɔaa ni rɛy tɛk kä duk wanɛ ni ti thi̱n ba kuayku ba kä dɔp nɛy diaal. So kɛ kui̱ kä mi ci kɔn lar mama tɛth mama mual diaal lar jɛ tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ mi thil i̱ gɔɔydɛ ca nya jueny ca dee nɛn. Guɛn nya jueny kɛnɛ man nya jueny kɛ family mi gɔaa. Mi ci cɛw nya jueny cɛ rɔ jiɛc ni gɛ kɛ kal mi luni ɣöö ciek ɛmɛ ɛ ciɛŋ mi gɔaa. So kɛ kui̱ kä mi ciek ɣöö ni jɛn ɛ bee kɛ ŋäraar kä ca kɔn ŋuaŋ amandan ni mama mual diaal. Bä yɛ kunyɔ kɛ mi jiɔ yɛn nyier diaal te ri̱c ni kä diaal. Ɣöö jɛn nyamɔ nyadan ri̱cdan. Ciɛ jɛn kɔn nɛy tin diaal kɔn te kɔn rɛy wi̱i̱ni ti diaal ti̱ti̱ banɛ support dan la jɔ ciɛ man ni nya jueny banɛ man nya jueny kɛnɛ gua̱n nya jueny manɛ te dan banɛ jɛ mat thi̱n. Kɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ banɛ tɛth lɔcdan banɛ nyuak kɛɛl kɛ kɛ gua̱thni diaal. Ma la lar kɛ jɛ kɔn dan support ɛ ci ɣöö inɛ iti kɔn i̱ cual kɛ ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r ca duɔ̱ɔ̱r dee luɔ̱ŋ. Ɛ mi cual i̱ nyuur maar. So nyuur maar kä kɔn diaal kɔn iti kɔn i̱ cual kɛ lät kɛɛl. Ja kɔn diaal kɛ jɛn banɛ lar nɛy ti gɔm a mual diaal ci lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ ci lat ɛmɛ cieŋ wun kɛ jɛn ba lar naath. Kä ci nɛy ŋi̱i̱c kɔn nɛy tin kɔn te kɛɛl kɛ ji̱. Kä social media ci nɛy kam nyaada kä ci nɛy nyuɔ̱th nyimaara ci kɔ jiö jɛ nɔn kä nɛy dundun. A lan mi gɔaa lɔ̱ŋ mi wä kuäär Kuoth mi cɛ cuɔr yala kä thiek naath. Puɔ̱nydä ɣän Mary Yaŋ dɔɔdä ri cu gɔaa bä lɔ̱ŋ ala ɣöö dee te thi̱n ɛnɔmɔ lakin cäŋ cɛ bä te thi̱n puɔ̱nydä physically, so bä te thi̱n kɛ yiëëdä. Bä te kɛɛl kɛ kɛ bä kɛ guɔ̱ɔ̱r ɛmani ni thuɔ̱k kä mi ciek kɛn ɛmɛ mi di̱t ni jɛn a tɛth lɔc kä ŋa̱ ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ciek ɛmɛ ciek ŋäcdan tɛmɛ ci rɔɔdɛ lät kä jɛ. Tɛmɛ rɔɔdɛ lät kä jɛ kä social media ci nɛy ti ŋuan ni kɛn in kɔn la lät kɛ ti la lök lät kä mi jiääk cikɛ kɔn kac puɔ̱nydɛ nɛ. Tɛkɛ ciek kɛl mi cua jɔwdɛ cua jɛ liɛŋ käm video dɛ nama ca kuɔt. Cɛ ciek ɛmɛ cɛ jiök ɣöö nɛnɛ lät ku diaal kɔn lät mi la guiy rɔɔdu tɛɛr ram mi nɛn ji̱ tɛɛr ram mi nɛn ji̱. Cɛ ji̱ moc kɛ buar te cäŋ ni niɛn jɛn bä cɛ dee mec tuɔɔn wä jɛn dee tekɛ ram mi dee nyaadu kuɛn ciɛ dee tɛɛr ram mi dee gatdu kuɛn. Ɛn cua tök dɔl gua̱a̱r ɛ ta̱thi̱n ko̱ran la ŋi̱i̱c kɛ ji̱ kɛ lät ku ce̱tkɛ min ca lar ɛ Baibol ɣöö ba jiɛn ŋi̱i̱c kɛ dɛy kɛ. So mi ci cɔc nya jueny cɛ jiɛn ni cäŋ ni ɛ walɛ. Tha lɔc mi di̱t lɔ̱ŋ kä mama mual diaal kä bikɛ cu jiäk kɛ riet diaal tin kɔn lat kɛ nɛy diaal mama. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal go̱o̱r nɛy ni jɛ ɣöö mi ti kɛ kar ti nyin ŋuan dee kuɛɛr dɔpɛ nɛy diaal ji̱n ciek ɛn thuɔ̱k la lar kɛ ciek pa̱ny. Ɛ ji̱n ciek pa̱ny ci jɔc rɛy läni ku. Muɔ̱n ni ɣöö kɛl nan a ba lar ji̱ from today ŋäcni ɛ gɔaa cäŋ ka̱n nya jueny bä ka̱n ɛ kuɛn ba ŋäcni ini wän ɣöö ji̱n ciek pa̱ny. So wur nan a ci ben kä family du ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö cɛ nyaadu cɛ bi wä juɔc raar kɛ kui̱ ŋɔaani. So bɛ nyaadu bɛ wä rɔm a gɔaa kä jɛn bä a wur mɔ go̱o̱rɛ ni kuɛ̈ɛ̈ mi gɔaa. Mani kuay kɛ bä bikɛ la kuay ti gɔaa kɛ ciek di̱t ni cätdɛ kä wut. Kɛ ciek la cätdɛ kɛ lɔc kä jɛn bä yɔp a la bɛ bä ca̱t kɛ ŋi̱i̱c. Mi ci kuɛn kɛ cieŋ mi gɔaa mi te rɛydɛ tɛkɛ ca̱r la ti kɛ kuay ti gɔw. Kɛ la no̱ŋ a ciaŋ kɛn riɛm anan ɛn ci ben kɛ jɛ raar. So kɛ kui̱ kä mi ciek ɣän a cɛ kuɛ̈ɛ̈ mi gɔaa cɛ dɔk. An muk ru. So ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ, congratulation kɛ nya jueny kɛnɛ gua̱n dhuaar ani tɛth lɔaac. Cɛ yi jiök congratulation in advance. So kɛ kui̱ kä mi ci ɣän te tiɛɛr a tɛk kɛɛl kɛ yɛ kä ca kɔn diaal cɔl yɛn ŋuɛ̈ni diaal ɛn cäŋ ɛmɔ mi wɛ wä tuɔɔn wä lat kɛ kuëth nya jueny. Banɛ te thi̱n kɔn diaal. So jɛn ba kä play kɛn dit kɔ kɔn män a ti ci nɛy tuar bä kui̱ kä kui̱ nɛy raw. Kui̱ nɛ tuar yani kui̱ nɛ köök kui̱ cieŋ ɛn kuɛ köök kuɛ tuar yani. Kä dit nyiet diaal kɔn la dit kuën kä kɛn kua play ko ruacɛ kɛ kui̱ kuën today ci nɛ rɛ lɔŋ rɛ bekɛ. Mɛrɛ malɛ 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 nyakir malɛ mam malɛ mal mi gɔaa lɔŋ cie wä nyarial cie ner kɛ malɛ mi gɔaa. So cie yɛ ner yɛn diaal. So ŋänɛ jɛn bek kä ŋä raan nɔm yɛn cie mari diaal kɔn bek gua̱a̱th mɛ la nyin wec banɛ kɛ jiɛ kɛ wä kiet bek ɔ yɔ kɛ thiaŋ tin kɔn luɔt kɛ ni ciɛndan. So ba ben ŋuaŋ ni kɔn kɛ wec ca kɔn ŋuaŋ kɔn ni diaal kɔn te kä social media ba gat tɔaŋ. Ŋän cie ŋädan cie kɔn cɔl kɛ mɛ ci duŋ di̱i̱t mɛ ca dap. Nyuɔthɛ ni yɛ ɣöö kɔn ni canɛ tekɛ ɣöö jɛ ni cɛ tekɛ mi ci ben kä kɔn. Today cɛ inyɔk kɛ mi jiɔ yɛ ɣöö ci kuën nya jueny gar wee cɛ ben. Ala nya mama mual diaal man dee ma bo̱o̱r man nya bo̱o̱r jiö. Ci nya dee cɛ cop kɛ thok luaak kä jɛn ba kuën a ba lat ba wä kɛ wä tuɔy. Kɔn nɛy tin diaal ni kɔn in cɔal kɛ ji̱ media diaal. Banɛ tɛ lɔcdan banɛ jɛ lar family man nya jueny kɛnɛ gua̱n nya jueny. Banɛ jɛ lar kɛ. Canɛ dap kɛ nyal mi ci kɔn make proud, cɛ kɔn make proud kɔn ji̱ social media diaal tin kɔn ɛ tɛr kɛ ko̱rɛ kɛn. An canɛ nya jueny banɛ jɛ blessed kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nyi ciew mi bum. Kɛ kui̱ mi yɛ kɛ ɣöö ca kɔn ŋuaŋ ama nan kä nyadan mama mual diaal kɛ kui̱ kuɛndan kɛ kui̱ kuɛn nyadan la ɣöö ni̱n ɛ tɔ̱ te nhiam dɔ̱ kɔn ɛ kɛ blessed. Kuanɛ pal kɛ lɔcdan. Kä kuanɛ Kuoth la tɛth lɔaac before kän cäŋ mɔ kän ɛ ben thi̱n kɛ ɣöö jɛn bɛ pɛn thi̱n. Kä ram mi thia̱k biɛ cuɔ̱ŋ a yɛ gɔaa ɣöö thilɛ ji̱ ciöt dädiɛn ca ji̱ cɔl. Ram mi thia̱k kɛ man nya jueny, ciɛ kɛ family nya jueny kɛnɛ gua̱n. Biɛ cuɔ̱ŋ a yɛ gɔaa ɣöö ca kɔn cɔl. Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ca yɛ cɔl in cäŋ ɛmɔ la ɣöö cäŋ ɛ jɛn da̱ŋ rɛw kä pay bädäk. Ɛ jɛn an ɛ bi wee kɛ kɔn gua̱a̱k kuën kä jɛn ɛ ba wä tuɔ̱cni wä kuën nyadan ɛ gɔaa ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn mi cɛ kɔn bless kɛ jɛ. Kɛ rɛy dhɔaar wur mi cɔal kɛ gat wec thɔɔt. Wur mi cɔal kɛ gat wec thɔɔt kɛnɛ mama mual diaal. Ku la nyimandan ni Mary Nyabilɛ Kɔŋ. So nɛy ti̱ti̱ kɛ nɛy ti ci Kuoth kɛ mɔc kɛ muc ɛmɔ kä ci muc ɛmɔ cɛ kɔn bɛ cɔl today cɛ kɔn mat. So kɛnɛ ciɛ manɛ tɛth lɔaac kɛn ca kɔn cɔl ɛ kɛn ɛ ɣöö cäŋ ɛmɔ jɛn cäŋ ɛ ba tuɔ̱cni ɣɔ̱k. Ani cäŋ ɛmɔ kɔn diaal banɛ rɔ̱dan connect gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n kɛ ɣɔ̱k nya ɛmɔ. Ba pi̱i̱ nɛy diaal kä social media ciɛ ŋän bä nyuɔ̱ɔ̱r ɛ juɔ̱ɔ̱c ni. So kuɛ tuar kä kuɛ ko ɛn cäŋ ɛmɔ jɛn cäŋ ɛm bia yɛŋ dɔw bia ku ŋa̱c wee jɛn ɛ man nyal bä rɔɔdɛ yiɛn kɛ yiëë man nyal. So thank you so much, guys. Jɛn ɛ nɔŋ ɛ raar kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raar peace kä yɛn diaal. Mama Nyagarwei, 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 yɛn ɛ youth ca kɔn cɔl, ca nya jueny ca kuɛn, ca nyadan ca lom kɛ kuɛn. Nyagarwei ni nyandɔaŋ, good to see you, ca nya jueny ca lom kɛ kuɛn. Nya jueny ca lom kɛ kuɛn, nyɛ cieŋ waŋ dɔɔk, la waŋ la mɛr na waŋ pathar rieydan. So ca nyadan lom kɛ kuɛn. Nya jueny gat wec ca lom kɛ kuɛn, ala wec ca kɔn cɔl mama mual diaal, kɔn diaal banɛ wec cäŋ ɛmɔ, kuan cäŋ ɛmɔ blessed, ɛ kɛn ni pɛn thi̱n. Kɔn mani nyal diaal, a ram ɛ yɔadɛ a kuɛ lɛl. Waŋ a pathari dan. Ya. Cɛ yɛ ŋuaŋ in diaal. Jɛn ca kuɛn dhɔr jak ki̱i̱r ba nyal ala wä di̱t ɛmɔ jɛn dɛ di̱t mɔ gɔaa lɔ̱ŋ kɛ kɛ nyal ca kuɛn ɛn jɛn ɛ nyi cieŋ waŋ. So nyal ɛ nyi cieŋ waŋ kä ca nhɔn ni rɔl ki̱i̱r ka ki̱i̱r la wä kɛ gaat ki̱i̱r ti kuɛn ti la ɛ ki̱i̱r kä ruaadɛ mɛ kuɛn ruaadɛ mɛ. Ɛ jɛn nyal di̱t yet kä ruaadɛ mɛ kuɛn ɛ ala wä jɛn ɛ jak ki̱i̱r kɛnɛ jiök ki̱i̱r. Ɛ jak kɛnɛ jiök kɛ kɛn tekɛ kuɛn tɔ. Mën ni ɣöö jɛn ɛ nyal ɛ nyi cieŋ waŋ kä dho̱o̱l jɛn puɔ̱nydɛ ɛ dho̱o̱l wä jak ki̱i̱r. So tɛlɛ mi gɔaa lɔ̱ŋ kɛ kuoth mal kuɔth te kɛɛl kɛ yɛ bä rɔɔdä ga̱r raar ɛ peace kä yɛn diaal. Nɛy diaal kɔn guic yɛn gua̱n diaal guic yɛn thi̱n. Thank for watching. People of Akobo Green Town, thank for watching. Nɛy diaal kɔn guic kä South Sudan, thank for watching. Thilɛ mi nööŋä raar kɛ kui̱ dhɔran bä ba raar ba den. Kɛ nyin ciɛ nan bat ba raar kɛ tɛ̈th lɔc kɛ kuën nyadan, kuën nya mama mual diaal. Mama mual diaal aman nya bo̱r jiö ɛ kuën nyadɛ kɛ cäŋ ɛ jɛn rɛw. Wi̱cdɛ bät, cäŋ jɛn da̱ŋ rɛw kä pay bädäk ɛ bew. So ca kɔn ŋuaŋ a lit wä bi rɔ rialikä. So bi ben raar cäŋ kuën ɛmɔ bi yɔat bi tuth. Peace kä yɛn diaal and bye for now.